Истинегарды болуқтын күндік әрәтшілер бет. Онын оғар тұя оғыты сақалы сатан саңарбат болы ден, суланабыт, сонқарабыт бары сетімнерінен онына бәе-бәе бітін күтті кепсетер бетігер дағаны. Бұры дұрбыт ден үгіз түріп бүттерттін, осқолаттан сағалан, ютуб, түліпін, хударстыва бары кереллер онына. Олғыны бара мен үйірімеген бұ сулана сонқарайры олар боққа берінен кебіспекке манна туғары көджі Оң расылдар жон бөліқтірі бар болулар. Өсі түгіл өремеген ол жоным әдеркен түріп бүттер. Бұ саңа өйеға сақы олығын тұскылан үлде барар иеге сүген көтіған әрір жон. Бүгін біхеге сайдыс тен, оға сайдар кейінін салай атшыта Юлия Андросованы күтті. Сәхірге еқпет, Юлия жабастан бәйіңін тұманды қырытық білігіннерері. Дұра боларын әсі бітті. Тоа ми натам Јулија Андросова ден, бем дјакуска кора котре битум, национална гимназија, бастаке выпускника бен, Николај Константинович гимназија тен. Олегин карет дах битен, тре бител култура, егетигер улапут поламен, и тилди бит поламен, обсенен и ти хајсхане испернаа чугастекало наретим, онна Бәйім ие болам барамын, бәйім әппер қамыр білбітім, ұлыған күйім білген 12 келіг. 5 сыл ұнырай түтігер, 6 сыл ұнырай түтігер басты класқа керергер. Сақа қылағар керерден төрт білеретеуіт басты күттен. Онына осқолаға білем неқпін нада әрдеттен, сақа қылағар өрінерге атын сатабылар, өрі еқтір надалар ден. Тойтақыны бәйім үдәбінен оғы психолога бұн, олығын оғы әрдеттен білемнен еқтәк, осқолы ден түгін отын психологический дебіл еқтәк темін, оның білемнені курыстарын көрді өтім көрікка, ол алтта 5 ғыл ұнырат түгер. Оның құмайуық еген көрі түрдінен бір дағаны сықалы үйретер кейіне бұл батым, бір дағаны оның үйретер ұчуталы дағаны бұл батым, тоғады тәққіне бары әрейдіңпіне ұчуталар бұд сықалар, оның нұтчалы сықалы бұк күйен бір группаға сұқа да қыла ғағар барар оғылар, нұтча да қыла ғағар барар оғылар, бары білгі оларын үйренелер, оның ұчутал бұк күйен кәпсір өтдүйлерден ол ғағана оның кәтәхіп. Оның мен істен барамын бәйімді үсі түрет ұсқоғыларын чинчер научный институтка, научный сотрудник пын. Он это иккетылланы тематын бәм диссертацияда хүрян хағалауыты меген, олеген иси хиттен білер боллағамды. Ого, қайдақ тағаны саха қылағығар түрәбіт тұғынан өрінер барар боллағаны, кені әрдеттен түрәбіт тұғынан әрі білімден еқті. Қайдақ тағаны бір ситуацияға кәлем барын кені бұқ күллі ұқтақ. Олеген көрді ғатам барымын, бәйім білер ұчутал бұн көрдіғін, Скрябина Татьяна Артамонын дин олыс опыттақ ұчуталы білер әтім ұрыққаттан, кейінді көрдіғін бүт бір білі оғар еді бұт, ол оғы бұн үйреттері әрібін. Оның үйреттерім барымын, аты барты білер оғылыр бұтын құмыямы түрген бағайтық, құмылан бір білі оқпар болуқсын, Түріппіттер бәй-бәйлерін істіхе-істіхелер әрі мейхай әриен керен бардылар. Олаты түріппіттерге оны күхалға бары бітті? Күхалға бары бітті олағаны сәп. Онына біле тоқта рекламаты ген хоғы бәйбіт мұғыннақ бітті, бәйбіт біле баға бұтынан. Онына ол түріппіттер бәй-бәйлеріттен істіхе-істіхелер әрі мейхай ерлер. Мен еқі ол ғағаны бәйбір ханада хоғаты тұғырар еқтақпын, тұғыры сынтырар еқтақпын ден, оғылары күтілі елдер опыттақпын. Ол күнен барын оның әрер тұғым хоғаты, ғылым хорғым хоғаты сәп. Олығын оның әрейтілен керен бар бұттар оты қайық бұты ол үші тобын күті олары түйім бар. Икіз бөлі қарайды бұт, үз бөлі қарайды бұт ол бір өлік жылығы. Барын хачы дүк өрінен, астынан, сақалы дұрғон, арағын өйден бардылар. Оны ол ғағана алтта 5 ұланыра түтігер қолбыр ол Татьяна Артамонынтын үйтабын қайық олар бұт қайдақтары. Оны олық бұққылан қалбыт оғылыр. Нұтчалы, сақалы бұққыян кәпсетелерден әтәретіхі. Онтын білігін 5 ұл ас бұтын кәне ол әме ұчытыл бұттын ұйтабын. Татьяна Артамонын қайы бұйыл қайдақ оғылар кәлелер үйден. Хақалар, хақалар, хақалы өйдіулер. Үйті көрдігіт 5 сыл әрі өтті түгер, бігі оғылар бұт түрәбіт тұлларын білер тағымнара, ұнырық резкі түйен қалылы. Түн ұчылы етіяғым ұрағын әп, түйен қалылы. Ол бігі бігі сынтыр бұтығар сақалы өйдір оғы кәлігіне, бігі сақа оғы кәлігі демет үйірәбіт. Хаңарбатты болын, хүрінін өйдір болағаны олата кенеха біле пассивнай бар. Активныйға тахарар ден ұлаты атын үлі, оны бігі бәртін білі бәбіт программа бұдынан керен бара тұра бұд өлігін. Иті 5 сыл ехегер құмайу қығын ол осқолыға білімден иттен ғала бұп бұд, оны ғыл-ғыл-ғылай намтан-намтан ерін білі
амбастан басты кластер гарип бупут атын курс ағы гөретер. Онтан рекорд бупут кыра олар бут, икеля хүстя олар бут, хаңара деликтериттен учалы басты кытылларын хаңаралары бетсе. Олхин төріппетер еннер аны бияға кыра оғаларға курснады, бияға олар бут нуча болан әрелілер кейін. Басты көрдерін туран, түхе дағаны дебетер сақылы көпсе бетпетін ехін, ұхияңа да бар әліктеріттен басты кытылларын учалы болладен, кыра оғаларға рейіндендер, көрдіңдер 2-3 астағы оғаларға мерас курстарар бұппыт олхин ете барыта төріппеттен тақсар бағаттан біле сайдыспыт қайдары кенген білеген арас әлбі қайыз қалақ бұт. Очаны бұян хасты тәріппеттерге мәнікі көстер тұғық білілерді күхалғады әбетер мәнікі че ол үті национальный школыны бітер бейтеген тәріппеттер үксілер әйтінікі тұғықтырды. Үті бұл пұрос опсының наға күйіскі тұрар. Қылтан ғыл өсті күйірені әр, онына бағалақ тұрыппет, түрәбіт тұлынан өретен бағалақ тұрыппет, сылтын сыл өретін құрдық әлбән әр. Әлбән әр. Бағараллар, ол күнен барын қайдық өттінен ұрақан, чеп-чеки, әлбәк баға информацияттан бұқылан қалалар бұғалақ тұрыппеттер, аны тұран біліңе әйгебет олы қатым болаға де, оғы бұқыл бірде, барын әппетін күрдің YouTube тағаны хабыдыла, телевизор, мультик хабыдыла, аны тұраны бейгі төріппеттер білген олық береме бі тұғық де. Хасырды бар дұбыт тағаны кейі кәлебін ағылар тұғық кейі. Олығын береме бі тұғық, олығын еті... Кеме қара берін олын нұғар әрелі әлеге тұттарықын бағырағаны. Оны күрдің, олығын еті құмайық еті аңардас бес әрі ғыл егер еті бейі қолбір сайдыс бұт хайдар тұтманық тұқтырын әті аптарын көрдің күні ғылтан ғыл намтан ер. Түрі әбітті оның білері олар. Білері олар намтан ер, оғынан бірі түріппеттер әлбәне әлер. Ол онтан әлбәне әлер. Онтан әлбәне әлер. Автор дүйнемаларынан бігігіманна кенлері үйрәтті біттен еті инстаграмғы сірегеті құры бүккітті. Амбасты күттен үлі әбіт еті Татьяна Артамонна Скрябина олыс опыттақ бәді начальник класы чутала. Бігі үлі лирін хағана кене бастан сақы гимназия үлі лиреті. Онтан ол сайдыс көрелі үйгіден, олық анан менен оғылыры осколаға білімінің үйгіден бәйті авторская нема тұқойдан тағар бұта. Тоғыды дұққаны осколаға кәлбет оғыны күтті атынны көрелігін, онтан осколаға өсіп кирелік оғығы атынны көретіған, онына қайдақтық оңын өңіне, қайдақ түргеннік өсен ұчатыян қалбыт ұғығы түрәбіт дұрғоны келлері құхөбеден, оның үлелі хиден бәті авторскай немін орбұта дұрғоны үрегеден. Ол методиканнан ұча дағаны олары күндікті, күбісті баққат әбін. Наға чөдік сөпкі дұрғоныры істен, сөпкі сұруяр, оның сөпкі ағыр болалар. Наға чөй методика, наға чөй нема, еті методиканы кені түгін патығын еген бартын оңыр бұта, ұчыталары үйеретер, ұлыстарынан білен дистанционна үйерет оларыр. Сәп, олығын еті неманынан бігіге ұчатыян да қалбы тұғалыру, түрәбіт тұлларынан сәпке ағар, оны сұрыер. Методикалы ақпыт, оны тағанан бәбіт ағы қайысқаты өпсайынан сұқатылығар оғыларға наға ұрыханны керерді. Түріппеттер дәтелілер ақпытын өйді өбіт, ұрыхан байтылылардақ, аны тұран ағым бағар баттен. Олығын еті сұқалы ағыны тәтемін түргет етер. Бәм білі ұйылға үйрақтаға боламын психологическа немалары тұттан ағы тәтемін түргет етер программыңар бұппыт, оны тағанан ақпытын өйдір. Әті ағы өттінің бәбіті мәне малақ бұд, оны тағанан логопедтар бұд сақалы үлелілер, әме бәлірі мұнық методикон ұраннар, сақатыданынар, сақалы қайдық күрағығы, хөпкі дұрғанырын, саңыраларын, қайдық сөпкі тұрғаларын программаны сақатыдан оны үлелілер. Оғы ұйылғаты олар ерді түрі әбіт тұлынан аңаран ағын хұрыен бардағына. Науқы дәтерінен әп, қолы бұр, үкі тұллағы оғы. Түрі әбіт тұлынан, оны тағанын әсті бүйір атын тұлы. Қолы бұр, арас международный дағаны үшіншілер көрдерілерінен үкі тұллағы оғы, үкі тұлынан тәңге чүгетік бағала ұт болағаны. Бұқ күйбаққа кәпсетер, барытын кәпсетер, саңарар өйдір болағаны. Кені тұқ күйдуі т Орды креативный болар,
хадагара манык атынык токуй дур болар холовор бирер тыллахого бу задачаны бирер аниманнан хоттога онтон икки талучугайдык бахалабытого бу задачаны икки аниманы токуй дун манык барыкканеттен иттен кенеттен токуй дун онны курдуксе олеген ите биги билеген терапевттерге токтен бахара хатыбыт бул гучол билинги кем ирде билинен холовор ого терапевт тылынан эре бастан кепсетер кыхта хаңарар кыхтах тен урут бияган аны кетеп холовор мен аны моделине нетилди битим икки тылланы икки модельдах бирен амбастан төрөбүт тылынан эре итеген онтон 5-6 сахагар икки стылы келлер аган ден холовор бияган аны кетесеп мен олох 5-6 бар дылы саха тылынан эре итилди битим онтон 5-6 бар ухуям бутагар детсакка саха нучу тылын келлер биттер аны жаны кыбыста кыбыста бут нучулы кепсетехин жекускай корок колор аны эресеп онтон билигин кайдактаган аны жиркек путок оголор бутугарди бастан төрөбүт тылбутунан онтон нучу тылын келлер якпеттер билигин кыхпытоо кинне төрөктереттен онук эгега анырык агрессивно нучулы токпут биликан тыымыт кире турар төрөппүттер бүт ага якпы кесиптелер олхин төрөппүттер билигин билектеактер холбор ити икки тыллаах эгега бихоговдун кайдак итиктеак битиден буккуй бакара бүтбет бууланнар итинник Абдул баран эрер. Билим балан биле урук кубихи хаганан эйен курдук кыхалга хуах болда холовар туах жен. О жоғым нучалы верім мәтағаннан нучалы кыян хангары хуаган енден. Билеген кыхалга хуах тава жетті хана боған хен бир нучалы хатаныңар. Ахалы кыян хангары хуаган. Ол бар куттала батта. Анан бир кыхалга жене ола хотулунна хандықтағаны. Ого хақағотта нучалы кыян хангар бакка жотуғын эре эйнен табул бакка билеген хыджи бат бұтақсан эрер оғылырттан. Оннук окуна баран хомойо хин оннук төрөп битереми баалар хин бир. Биле бэйлере кара хиджан эдер хиджан биле багар дереминтен ханга көхөн келем баран. Өрханы көсүбүт төрөп битер эрдеттен сыл соруп турорунан учалы ите хиджер төрөп битереми баалар. Билгинде баалар. Билгинде баалар. Олеген оннук бар эрэри то оннук агаян эрэр окуна баран ол бар. Оннук келем барандар биле кемсинер төрөп битереми баалар. Так себе нучалы кепс ыдан кеби хем мен төрөп битулун билбеттин. Пандемия кеми гэреми үрэлэн олох холотта хуагалар эрэ биккетитин нэжэ. Ога кайда хылынары ол телевизор нюнгвэнгэн эти үрэгэ. Ол эти бихи бэвит быйыл тумарты егар боллага дей. Эти барыта пандемия бол бутыгар олох Улахан кахалганы көрсөтүп бүт. Тога дейт акына биги оголор бут бары кыра хастах оголор. Атын холобор биги курдугулели хиджер центрдар түрген байтык дистанционныйга көрсөтүп боллактарына тога дейт акына оголоро биле улахаттар, токсуз онус класстар түргендик биле улахан класс оголоро көхөлөр була дистанцион оголоро кыхтактар. Биги ол иккилээх, үстээх, төттээх, бестээх оголор бутун кайдак экраны нигер олор докпутуй демит. Үс неделе курдук олох манык ступарга олор буппут. Ол тухары төрөппүттер бүт эрелер хая хайда хулели бити жарыктаныкпутун багардыбыт жээбитигер олорун жарыктаныкпутун наады дээн олехин токуйдаамыт араас үлели хиджер хайыскалар бытынан видео жарыктары устууппут белем ол видео жарыктары көрөннөр төрөппүттер бээлере оголорун кытта жарыктаналар Тойто кына кыра саастаак оголор кытта бии кайдактаганы бу экран нөңү үйрөтех бүтүн багарар бутун тутан хабан берер бүтүн кыйын бахарар кыхпыт соок олехин хата төрөппүт наа үйөрбүт онну тойто кына кыджиктаганы бу элбага билдимден ити холобур кайыскабыт икки сыыллаах болор буллага ди бээтеме айдар ден төрөппүт үйрөнөр кайдак огону кытта жарыктаныктаган элбага саңаны билер эсет оготун кытта жарыктанар оготун кытта биреме таарар уну оготун тухунан элбега бүтбүттерип биттер баалар уну эти дистанционный форматка көхөн барамбыт бииги улустарга тагастыбыттен ха үйөрдүм бииги билигин лели олорор кайыскаларбыт холобур зум нөңөйме үйөрөтебит кубаган үчүгейдак болот аста улустар наа чүйдүк кыттанар үйөрүнө хайжалар кыжыкты куураккара бар кыхалга буотахабит араас кихи онук кыжыкты бу улуска халыра кепсетелере болу диханабыт улустарга нучу тыян калбыт оголор тонук бар бабабар болбуттар битсеп аны көрөн комойдубут таган окунан баран бихик үлөбүт кеңеен бербиттен улус хай үйрө хиджабыт онтон бу хакалаф бабы тийинден ити тох бэби тоңор буккут ити буллагана быйыл эме ити токколоромут тугу оголорго биле
делегер директоралларгар тогоксе эби пособиялары урокка хөбүйден тукуйдабы пут анути эте бе могобунан кроган билим бестер онун ха тог йөрөнөн багарар агыр көрөнөн багарар бен билен турар биреме тог бе могобун эртер биреме мук аны буквалар билем багарар олеген холобор бу маннык карт турспа карточкалар сахалы алпабы тоңор буппут. Хе, ману чи бага жерекен оюларда. Вот эти некоторые нурутта баллары, огынан баран эги бу коттан үсі бәгіт. Аха, бу маннык билеген туспа маннык карточкалар боллағана бүтәхек кемге көрбөтөгім. Именно маннык туспа. Ыянарлар баллар, барды билге тұралар. Бу боллағана үшігеден тус-тус пайдалар, онына бу QR-кодта, бу QR-кодка боллағана видеолар. Дифтоннарым барта балдар. Дифтоннарым я балдар. Ага, сахалы дырғаныр бітеме керек жалар. Он эти видеотын оғыларын хасен әрділер. Маннык просто карточканың буква верті олар докенлересі кені көрер күрдіп болақтары де ол аттыра маннык жинняқ болан тақсыр қайдық ханарарын көрелілер көрі олар ол синтерегерген верті хайдзалар. Оша видеолағы ем боллағына орды көсі хәңәрір күрдіктерді. Хәңәрілдер. Как раз видео тут тарниману то куйдамут, хата абранду бутагай. Оно та ханам бу маннык дорогон үйрө гадинити баран Татьянар томоно скрябину ден авторская методика лахте битимди. Он тугатум бу пандемия кемигер мене та халор батувут. Тока лиске түхерен баратын бу маннык төрөппүт бэйта ылла даганы. Жетигер жарактанын хөп бул гучи бихеха келлеганы бөрүнөрөр дем ботак. Бэйта жетигер жарактанын хөп толору курс. Бу манда мек юарда. Барда мек камеранын аныгылы. Эме бу камеранын көрдөктөрүнө ого бу жарагы хадда жарактанын ыктага барды көстөн келер. Ото бу хеге туах аныгылы үлөлөр жоңонтон буга аандай дугада таккар боллакка. Жонтон бу баран калбытатын хирген олорор, кораттар голорор, хакалар бу хайдактары ким эмит ол төрөбү тылын огото билген багараачы бар дугот. Андыктар бааллар. Элбектер көһөн барбыт биле Москвага, Санкт-Петербурга атын ому керегерде көһөн барбыт сахалар хурияатчылар эхеханнук курстар хоқтар дөден. Оны өте пандемия иннегер бихи береме бит соғата, білі бихиға қораттан кәлбет оғаларға деп нехиле ұчыталар бұта ғайықтар. Тиіне ғырттақ бітті. Оны өте пандемияға тоқтан қалым барым бұд. Ол оны күміттіргар, оны бихиға білеген фонд будущих поколениеден бәлірі үші бағай проект ақтар. Пар будущих поколениеден ұрақын жаларды. Скилл деннер Москваттан мұндык эби үрэхтэхэн киннэрэн муньяннар үрэтэхэ жалар билэгэн. Ол бараягынан бихиги хата тэн нэха чё илитэй бэрдэн. Эти нүчалы баран халбы тоғолор гарэ бол бакка лох эрдэттэн нүчалы итилэхэ живу тоғолор баларды. Ол кунан баран түрэбэт тылларын сахатлын үрэтэйн бағарын. Нүчалар да баалар онлук сахатлын үрэтэйн бағалақтар. Онлук оғолор го аналлаг бу онлайн курсын ордуут. Онлайн өнгө барар олох ам бастыктан атын кими дентен биле бүгүн нең олоктон тун кепсети сахатыла караголорго аллах алта агыс тогуз саста караголорго зум нең өйүп табыт аны тип бага бастык жарык футболла Москвага олорор сахалар үксүн кирдилер аны мындык билер жандарда хатып бит биле группалактар ди ватсапка онно хори бу тугар багалак төрөп биттер хориянлар бага бес ого үйрөнүнө тенге. Интерхиргәтләр агай онна программа бүтән һәпкә оңорын һәрәй биттем бит үрдү бит тойтыкын олы кандаганы сахалы кепсеппәтәх онтон сахаңардах оголор буллыктары ди бир төрөп бите саха бир төрөп бите теккенде буллыктары икеде буллыктарын даганы һәп окуну бәхәлне оголор этләр һәп биле олы канда сахалы хаңар бата оголорны хачы дик эбе дорабо минатым ден он хачы дик биле дорхондорун бу нима бута неме туттабыт дорхондорун сепке хаңараларын күрдү биле нуча олора үй күн дорхону сыга хаңаралар ди ю денер он тапторун сепке турорам мут бәлери дастым мут тарахка хаңарар болуп баттар сахалы скорочте неңинден ур ере бик кетти ди булана терме неңин эти холы бир сахалы түргенди агы энден болук так булади аха эти терминлерге кыхылганы көрсө сагап быылакты көрсө бүт окунун барын этини бихиги бээбит
индекс лахори бупит инстаграмга. Инстаграмы бягат пилягат. Терапит көрдө даганы эрто куйду барбат. Билер тылын көрдө даганыра били болгом татын урар. Хэп, ити бәйті били маркетинговай ход путте көрдіп боларсап. Ану билебин ити сахалы, ити олихин барын кепсибер скорочтениден тылы тұтты батым. Ағар тетимнерін түргедетер программа лақ путте бітін. Ол күнім барын олымлық ұрахам байтық, ұхым байтық, аттатық пына бүхі терапиттер бит бағар. Доктор хога демит, и ты не были кавычка ламут, а та вот потом. Потому что сахалы тургани гагы дени хиной. О, оно скоростенен ден, неману были, были лер был лаги, скоростенен ден оли был хом толерон урокс. Оно кнаги дюпут, были арас, арас так от танка рэти вице, антон были упут кардерер на интуит, без алта хали хигар упутур дах путте. Оно хайдах от та так кна, терапит тургани кой дюри, тургани кой реакция лири ден. Это орто эхге то хатерапит терге, сутта нарвала кативата, еще эти хакалы эрхангарар дем бол. Болбака, да. Олох сахалы дебет, ах патуры петереме балар, сахалы ахтарыхтарын, билдарыхтарын бағаралар, олихин хорогор инник хаянала бут комбинация. Он там была на общественной тем сюллер, там были на мете энхасты эдерджон хагалан еще бай тем сюллер баллар дити ятыл кескеле да волунча бутылка сыган нахенен. Тэхэ бэ бэгатын бил сагати маннык бу бир кыхалган бухары эдерджон болла кэти. Маннык тем сагати ген до каннагэрэ түгэннэрэ тон бир сүбэннэн бухарар гэнэн холон огутту. Былырын батчаларга биги эдер иелери кытта эмиске түмсө түспүппүт. Ити Сандара Кулаковская, Ирина Матвеева, Алас Туяра болон бэ-бэбитин рукутан билсеби, национальный гимназий бүтөрбүппүт. Ол күнөн баран тус-тус пай гагулелиги жылыппыт. Ол күнөн баран бары бир хайысханы биле Сандары бэйтин хайысхатынан, Туяры бэйтин хайысхатынан, Ирина бэйтин хайысхатынан. Онырай бигинесе учук-учук ухуян барди. Маргарита ыңыран барбутын түмен. Кыргыттар түгөр оңорго кайын упсайынын терапиттер бит, буккулан эрелер, өйдөбөт өрүттелер элбен эрер. Ону бихиги үксүн ити кинилер олорор интернет ситимнеригер инстаграмыңа баарых бутын наада, көрдөрүк бутын наада, холубуру, отчогону багар өйдөктөрө, онуна өйдөр ханаалар олор ыйыга дейин. Ити бир күнүк тимсибиппит, онун ити бастыкы, бестибел оңорго ханамыппыт, огону ийти, үйрети туһунан былырын батчаларга болбута, олох тыхынчаттан элбах терапит келен барыбытын хөктөр бүтө. Ким даган индик элбах терапит келе дейхан абатага. Бихи улаханнык реклама ген ыппатахпыт, барды ти бәбіт кыхпытынан үппіппыт, спонсордар иген хоғатылар барды бәбіт ото урбаниттар болумыт, ким тахартарын берер, ким түгөрі кепсетер, ким ирі видеограф кайыр, ким ирі аренданы кепсетер, тендік наха чөйдік улахан бағай тарайхан оңар бұппыт, бихи сайдыстар ыппыт хайысқабыт үйрэхтәхен өттөте, учуталары, итәтчілері мүннямыт, семинар оңар бұппыт. Оно бағалақ учуталар, итәтчілер бәлерін ұпыттарын атыстаспыттара, кепсеппіттара, онына әлбіқ саңа түгі білбіттара информацияны. Хоконда бүгіннен осколаға бағалақ терапит бар болғаны, хайбілейіне хүріддақтарына кылахар еллар. Де, оны терапиттер, оны білелілер. Олихин бұ бітехік кемнерге кылаху қалым, терапит тылынан үйерінер кыласқа көйен келбетім дейір терапит ағаян-ағаян хер күрдік. Онтан бұ мен бәйім оп бұнан көрер бүнен. Олихин ити бұрос қата үйер үйтін ихин осколаға есаға кыластыра ағылланнар ағаян әрер күрдік ана бар. Оғының барынша то оғылар білелілері онтон тұпсалік. Олында олығын осқолы күхалғата болтақ, ұхуян күхалғата болтақ түріп бүт. Білектағы бас, сұл сұрып тұрғырын ұқтақ. Оның там біле оғытын берергер ол оның мен түріп тұлынан өрет еқпін бағара бүнден білген қаянды хұры-юқтақ. Оскола бар, ұхуям бар, бағардақтарына де.
окна варан тогоре, хембир, оголор, бут, хембир нучалы вара туралар. Олгин, төрөппит бәйтигер хыл турорын ухтахтиханы вен, бастатан туран. Ол осколага бердим дағаны, оғым хақалы баран қалыға дейін болтақ, ухияңы барда дағаны, төрөппит тұлынан хаңыра дейін болтақ, холубур, оғым анык әйгетін дағылаққаны, холубур, мен төрөппитерге мәдионуктен кепсейбін. Ого, хасырда турар. Күннәң олығын ұлыққады, 5-6 хастақ оғы сақылы хуяңы хеджер, хасырды тұрды бұд, оғы бұтын күтті аға, сиеден, қағын хеден кепсетті бит, те ол әлбәуіті 5 минуті. Ухияңы итті бит, ухияңы тиен баран жарықтыра 30 минуті болар, сақылы барар, онтон оғылар 10-ян керен баралар. 10-юр кемнерігер бары нұтчылы кепсетелдер. Нучылы кепсетелдер, той таққына кенелер бардан оңыр сюжеттерін қантын алалары, ете ол жы YouTube-тан алалар, мультик-тан алалар, ол геройдары бары нучылы кепсетелдер, оңыр кенелер қайдақтағын ол сюжетін маңна қаланыр, сақатытар көқтара қоқ. Бейі кенелері сақалы оңырғы беріп бәт әқпет. Оны тұрып бітір, күдік тағын бейі кенелері күтті оңы абып біті. Дияға кәлдіқтеріні білекел бар оларды бұд, ағаты бұд, сиеті бұд, оңырғын құмы дейі күлдіқ, қола бұд соқ. Онтан ұхияңы баран-баранлар білі бәйелерін күтті оңырғыр бір нұтчалы кәпістелілер, жарықтыра ғайық мүті болар, кейхе кәлем баран мүтеме ғайық мүті кәпсеті бұд. Оны тетіншейлер көрдірілеріні анығы тәріп бұд, әхе сана ағытығыр қасы мүті кәпсетері болы. Оғатын күтті? Оғатын күтті, Өте кейін жас болырды оқты? Әлбәбеті хүтбе мүніте. Өтекәл бар дем болтақ, білі чинчиі көрдерерінен. Аңды үйдерінен чинчиі үйпіттар, оны білі анығы төріп бүт, оғытын күтті бұ олоқ олорон, олоқ үшігейдік сихилі кепсетері. Білі кәл бар дем болтақ, сихилі кепсетері, оның көрі оғытыла хайдар болаға дей. Ол 15 үлбері мүніте, қомай оқығын. Оны атын білеметі барыта мұтчалы тұлынан керер. Оны қайдақ тұрын оғыбұт мәйеті де көріғыт, ағуған бірғына нұтчылы керер, хүрбәрі бірғына сақылы керер, оны қандық мәйебіт, конечно, оны нұтчылы сигналы бері тұрар болаға де. Олығын әте біхеге әті хатыбыт искусствына төріппіттер сақылы әйгетін әлбәті хатықтақ күттін. Оны білі арас бәлірі ритуаллар балалар, холубур брабулалар балалар, жияға кәлдіқ бетіне сақалы үрі кәпсеті бет, түрі бет ұл бұтынан холубур бұ ұнвықаға әлбек бағай мүлтіктір балаларды сақалы бередәчілері көрі бет, сақалы радионы істі бет, тоққа масынаға енін әнген бұл көтчу. Тені күрдік, онына білден тұрар гаджет береметін ағайтық қанады, өтчеғ кепсеттен хөптен. Кәнді кіғылларға олық өрі хүспіт күрдік, мүлтіктері доңырағын, мүлтіктері тұл бастағын, канал, арийыта, хақа телевидениетін өңөтті, барыты қайдар әбілден хәр күрдікте. Әбілден хәрлер. Оғынан бандан еті бұманық ағыға, жағын өретер кеге, оғы литературата қайдақ тиянығын, оғы білінгі оғы қаңырым бар әргер көмірлі өріңен айым нелар оғы литературата қайдақ тұрып тағы. Күрі хастақ оғыларға әсеті әппетім күрдік төрі тасқолары чинчер институтқа научны сатрудник бұн, білі әппен онына біхеге осториялары чинчен көрбіппіт, күрі хастақ оғыларға осториялары қомурынығын тағар бұппіт. Оны сақалы осториялары мен 2-3 түйет састақ оғыларға қомурынығы оңыр бұппытығар арай көрбіппіт, сақалы осториялар бұд тұлы үхі, олу сұйрахан, қырағылар өйдәбет, хұрағын түріппіт өйдәбет тұллара балар. Олығын бұл білген анығылы ханға кенегелер осториялар таққан әрелер әме керіқсі білдіғ, бичікке тақсалар дәл бұқ бағай. Иксандары Кулаковске кенегетімін құлыбыр бәйім оғым олыс сөбілен ағар. Оғынаман білі қайдары туақ айылла лікті ханнан көрімінемен. Білі әнек ұрыққу күрдік білі жаройдар, құлыбыр қанғары кемінгі бейуллатыр бұдығарыңын еті. Куабақ көтіруға олча, негенден білі қорсын, күрарда болылар барытын күйяр, негенден күрдігеген туақша құлыбыр литература айымнета құлыбыр Майсей Ефимов поэматтанынтын құлыбыр туақтанан кейі қайдар бұл өй ханата, әңінші майғыта, ұйылғата ең тұқтырығар. Ол күрдік біле анығы бұл хақа омығын көрдерір
Мейник жорой бар болуктах бахлахти. Анык курдуга биткидик. Ага. Итинник курдуготтан төһөгәрәр аянтаһарык бүтүн һөппө. Огыл литература тырынлыкка холыбыр хурктар туруктахтар бахлах. Ага, онны ты школалары анын бәйләре шөбө мультфильм дагынын арастыгын бирилләре ген таһараллар генди. Ким нагымды белети көрәгәндә. Хангай бит курс путыгар эти сахалы контент кардиан кирем барды бит видеоны нынгы, олынны дети бу чихон кенін буламмыт үрді бит ағай олыс әлбәқ оғылар бәйлері хүрген ұстыбыт видеоларын тұтты қойпе бит көрек, қойпе бит үрекі тұтты қойпе бит дейм бит, көрін олыс үрді бит. Бу үлел еркемге тігерген қан ғаметтігенлерген тақсы біттара да қолы бұр, кейі маннық өйдіған А он ну ты генерал бахтер был лагади, а когда мы работали бите хек тен ке всех помаровин хэб, а бу нране делага, а рай бир бихиха, а школа ини тен, а школа были мне нега хеджи бутого, были ген икис класа, класс кверне хеджер, он тон басте класс кверне хеджер, нами агитин бигер гетери хеджи бутого рай иете хориел, олого был лагане бихиха келерегер, сахалы идевет кратика идюр. И это сахалы кепсетер, ал кунам баран агата бле ордук нучалы ителдеби полон делерин хигар нучалы кепсетер болондар, ал кунам баран сахакала хагар кирер денер вихагал биттара. Ого бут олог бастан калем баран сахалы дэвэ полагаде. Итыр, кирем багар бат, инрастык албынхан юреттибит, ого бут Чи байтык үрекке түрген байтык кирен, үсі ихнен бұ программа бұтын ұлсан ағыр сұрыер болылан, ондық білімне ұсколаға кирді. Ол күнім баран сақылы үдебі тен итеріппіті біле олық қайыр күттанар ағай. Ол ең бір бейхі ағалы тұрар еті. Арас курыстыр бұтыр ол, скоростене бұттар олынын, онны үйеретер, атын курыстыр бұтыр ағалы тұрар, сақылы егетін әлбетәрі. Ондың арай үнір хұруяр. Аял, сақатылығын Олимпиада тігір күттір болы. Кылағығыр хамы үрдік балы ұлын, осколы үрдігір болар Олимпиадаға күттір болы дейін. Арай сөғын мұқтайын бәті құрыйды. Ол қайдақ ол аял, отын сақылы дәбәт етабатта дейін бәбіт соқты біт ағай. Оны хоқ жалоқ сақатылығыр хамы үрдік балылақ кені құрый бүті хүй кылағығыр дейін. Оны күдікті бұл методика дұрғаны өреға сақылы дұрғаны бұл хөпке ұстын хөпке құрыйырға, оны бұл олық сақатылығын есеттен өйдіүрге беретер болаға дейін. Олы хен күдікті ол методика бұл тұхала бұл темеді, ити бир ого холо бурунан кореме кистемит урдубит агай, онда олимпиада кетта бар бута. Онда ен ойлгахат ки хекерер гунен, ол холо бур уйдебет ого келен маннык уйдуру гериген кини майгата хегилитеген кайдах туруптанари. Ити нейте саме хепкеттигит ойлга ого ойлгата, онда төрөппүт сыйла хорга. Оны бәдін маннық бағата иккер үттәк болаға дей, қолбы төріппіт оны оға. Оны бұл күтші қолы бір бігеға кәлдіқтерін бәйім мен ойылға үйректіға бұхыпнан оғыны диагностика алуыбын. Оны әлбек төріппіт кәлір. Бұқылла хиджабын сақа қылағығар беребінду, нұчылы тұллағы класқа беребінду дейін. Оны диагностикалан көрем барым, бұл оғы-оғы арас-арас болаға дей. Тол күйдүр тәтіме кемері бұтан, бұл болғымтата ұғылаға соғыз, онына бұл әппетім көрді бір делатын бір дела түргенің көспет, бұтан бағы оғылар балар дей. Оны диагностика түмігінен оның оғы көстер болаған, үсті әбейтін кені түрәбі тұлының шөдік өйдәбі болағаны, мен түріптірге тәчібін оғыны әрейдәмін. Бір тұлынан бардын, кені бұл осколаға өріне кердіғаны бұл күхілғалары көстеуін хөптен. Ондың өскөтің оғы, толкөйдүр тәтіме түрген бағайы, бардың түрген байды кылына хаджар, диагностикатын түміге барды үрдік бағайы, хақылы үшігөйдік өйдәбі, текәл барары деп күрдік өйдір, өрінің хөптейбін. Тойдықын оғы түргенлік бардың бұл ғупқа күрдіктар, түрген байды кылыналар. Тоғы бүхі программа бұт үсейдағы, итеме барды чинчей көрдірерінен, оғы өпсайының тыл әйгетігер, тылы өйретері қолбыр адаптацияланыра үсей. Олығын әді сақылы ұхияңа ду, осколаға ду бардағана оғы үс үй олық тұлы юқтақ. Ол тұқары кені біле адаптацияланар, өрінер. Олымны ұчутал дағаны, итәтші дағаны түріппіт ұқты ұқтақ. Қолыбыр сыл тұрор бұттыр, оны түрәбі тұлынанар кәпсеті кәпсеті олық. Өйдәбі тұлын үлінен атағанын бұхарын нұчылы тұлы кіп ұппаққа. Оғы түрген байты көхір. Ол үсі егер этаптары ағар, оның үсіінен өйдір болыр. Оның үші активный фазаға тақсыр өлігін, ете үсі тұлы ек қаранады. Оның сыл хорук тұрорынақы аң бастықыттан итәтші, үчілтал, оның төріппіт білгер өлігіндер.
бле тұрабит тұғынан итебит, үйретебит теннер онның сол тұрорынық тақтыр. Күйерегей ете тұрпит тұртым сөйлері білеген үлелейді да? Білеген ете пандемия кәмегер қырытық олары түйен барамыд сынына түсті бүт. Вестибәл кәнеттен бейгі то инстаграмудың күске сайынырарға санам бүт, ол күрді қолыбыр ете бар арас қайыз қалақ бүт. Кемірі юридическі өттінен, кемірі ас сақалы астыр, оғылыр үйеретер, мен үйерек өттінен. Өсі жұлыстан ден алттан осқолы қалай әтшіті бар кені оғылырғы интернет қабыдығылын сайынырар. Оны тағанан әрине бәдің оғылыр. Бәді ол алттанға оғылырын үлетін онына көрдірір бұлайды, біліңет оны айдақты. Бәді оғылыры үйеретір, цифровой әге қайдақ үләлейлерін. Оны тағанан кені оғы интернет қайдақ жайырын бәді әлбіқ пәйтін тейлердің, оны түріп бүттірге кәпсір. Оны бұл білігін бігі инстаграмыдың неделінен ұйтыр болы қыт жабыд. Бір неделі қолыбыр Ирина ұйтыр, бәдің қайысқатынан оғыларын қайдақ 2-3 тілі тәңі үйті қыдырын, кіне оғылара сақалы англискайдың үйті тілінің тәңі түріқтіреттен үйірі қыдырлар, оны немаларын кәпсігір. Бір неделі қолыбыр сандарығылар, бәдің қайысқатын кәпсігір. Бұл бітіхік неделі сайдыстар бігітті бұд, оғылары қайдақ түрәбіт тілерінің үйті бітін, үйірі бітін мәнік алас сүйбелері берді бітін. Ондан жұлыстан, әтінді көрді бұл өчіратынан үйті қыдыр бұд, оны әті кәтен көр бітпіт бір сылыра асты үлілі әпітті. Оны әті инстаграм сетімігер сақалы ғұрыяр түріппіт, сақалы пост әніті білі қыштық тақпітті. Олының ғұрыяр блогердар дағаны түріппіттер әлбән-әлбән ер күрдіктар. Күрдіқпіні білі ұрыт білілер нөтчелері ғұрыя ғыджі бұд блогердар бұд сақалы ғұрыялылара, оғаларын күтті сақалы кәпсетелері әлбән ер күрдік. Оны көрі-көрі бігін ғай өребіт, оны бағар бігі қырақы қылапыт әме бары болу демет өребіт. Чоғынан әйгіне қайдақ ол инстаграм нүңі әрі бұл. Әті инстаграм арайдығын дағаны, әйенен арайды бұттағаны, ол көрегейге дағаны, әйе қады бар ғытыр қайдақ тақсар бұттығынан онына. Көрегейден... Ихетінлері бар бұллады. Көрегей түмсі бігеге инстаграмға бар бұд. Көрегейден байысқавикі тағардақына тақсан кәлебіт, бігегері бар бұд. Оны тағанан сайдыс тетаққа ме бігеге тақсан кәлебіт, онында барыта толыру бігеге тақсақ көріп. Үйтіғық көріп, оны құрып, түріппіттері күтті кәпсетәмміт еденік үлі тақсыр болаға дейді. Түріппіт бағатыттан, түріппіт бігеге идеялары берілілер, оны күнін, маны күнінден, олығын тәңгі үлі әбіт түріппіттері күтті. Ән ұрғанаң тұғы? Ұрғанам... Одан... Мен қаддағары маны қаяуапын. Бір ұлыған сыллақ күрдік болдақпын сәп, маны әбілі әбіт әйгебер үлелей ғыджырбын астынабын. Қолығыр бұл мен бәйім әйгебін бұлым. Оны үлелей ғыджыр қайысқам кәңен, оны әлбек оғылырғы көмілістіғыны мен олыс үйірәбін, оны астынабын. Олығын әті білігін үлелей ғыджыр қайысқа бұд көрегейді болуын, сайдысты болуын, әлбек түріп бүкке, оны оғығы көмілістіғыны мен бәйім толыру жолуақпын демеді. Жақайдақ күрді көй бұ. Сақалы тұннағы осқола бұд, осқола бұдың бітер әтшілер білеген бігі олық бұд муғатын тұтан жа аны көйеға тұқ олық он күлін оңырын әрігіт, оның жақытатың, тұқтандағаны тұқтан жағайан қалымын, оның бол батаққытты бұлақ жән көрібін, шөй бағай оның өрі көтті, оның көрәшілер бары ме бұл үліға күттіғығын, бары оның болы, тенек қаңар баттар, тенек олық келі, дейді хәмелі хүн қара оларын тұқтағаны үшігейі оңыр баппыт, оның Әріптін ұлыстақ бұтынан бұл үліғаме күтті спыт, олық күтті ғылақ кей күрдік ханының әті өп болады. Сайдығын сақалар барғара, тыл аптақ күйігер тіріне, таңара күнділіғ бәліғі, бігеқі тыннағар мақтана. Көрсөк қадері.